Odok ham guri pare ar angel sulor loi. Tinjonei guritte ai. Mui aro Golai aro Siba tinjone ham guritte. Ei hiyongor bikku abassano bidiredi. Elli aro dalai de obo, senotte madiyan ekkena songora porer. Pani ekkena dali dalai ekkena durmus maribong hakkene aro. Te senotte bilinei ei jinissani ekkena ai taotte amattun sor gora porer. Deya jok hille aro hudukkun manuj ejon. Ecche do ami je tinjone ami sor gurir. Ei iyeni angel jane sulor loi odok pare ar. Nijo ghor, hi guribo? Nijo ghor ijebe amone tha jai bhante, sromone than. Hono iyeni public no than, senotte bilinei. Muiyo sob somoi ekkena hanye gurile ekkena dol obo, hi gorle hi obo. Timmatte sinde sinde gum jang, mo hiyongan hene ekkena dol gurim. Se sinde loi. Hintu tiya puji dor nei. Monan agede ektal aja. Dole dalen gurine tulibar hiyongan. Hintu tiya puji no thele do haje dol guri no pare. Tenga thele bek kiju dol guri pare. Aro Buddho thai. Iyot hoide bhante thebak, sromon thebak, upasok thebak hi, otto sil dhurile otto sil thebak hi. Ei se jinissani ekkena dekke ekkena nijo monano ekkena pobitro lagegoi para gurinei hiyongani je tulana dorkar. Te senotte henne guri tulim, nanye guri hi redi dinei sinde gotte gotte ekka ekka gurinei ham goronge ai. Ekkan prodistan banana sohoj beparo noi. Aro iyenore gome dalen rup dena. Jade bekkune ele iyot santi pan para gurinei. Ei se hiyongan jug jug gurinei baje ragana. Sinde gorle anudor lagegoi. Haron tuo ei jinissan gora pore. Hittei ei iyottunei dhormo sikke penei pei manuj bek hoide oi adorsoban onde. Ei adorsoban obatte bilinei, jador bale dotte bilinei hiyong ekkan bihar rup dena. Boi thele noi. Henne gurinei ei jinissan, ei hiyongan hene rup de jai. Nitto bane monottun uder pore, ude pore. Karon iyenei manjore, ei huri hare manuchunore adorsoban banebode. Iyottune manjore hojpana sigebo. Moitri, ninde no gorana, hingse no gorana, manjore gobagobi no gorana, manjore hujoba no hona, gel no dena. Ei jaganattunei manuchun bekkune se jinissan sigonne. So indriyo domon gorana. Sobo indriyo domon goranayo sohoj bepar noi. Te hajei jate jatto gome dalen jador proti hojpana ragei, gyatir proti hojpana ragei paron para ei prodistan tulana, ei hiyongan gori tulana. Degor ikkunu ami ei tinjon, obossoi ei guroun. Ikko hiyongot thai siba, arekko je belle ole thaiye. Te hono somoy ham no thele ham bol de. Iya, amar golai. Siba hintu ei el silum ucche bo siba hiyongot thai, obosse continue thai hiyongot thai. Te jenok ui olode golai olode idu toledi Monorammo pobo. Te belle ole obosse hiyongot thai. Te ham judi thaide oi hamot jaigoi. O hiyongot ham baji dile sob somoi gore. Te ecche ami aro ei je manuj nei. Hille olode bot jiyegoi, ecche ei ami ham gurir. Ejette hille hono ekkana ei jinis jagaganore hono dalai di parini. Bhikkhu abassan dalai dinedi uor agedi iyot jate porong o parong. Sedekke ekkan sinde bhabana loi haman docchong. Hintu tenga poje nei, hissu nei. Hono rokom gurinei pango tenga hoi ekko joma gocchong. Ei se tengaun ikko iyot horoj gorongor. Ka horoj no gorleyo huo ubot par oi no parim. Ei hiyongan bhikkhu abassan 2 bojor gome jai, 3 bojorot pocchegi. Ebo sara guri no parong. Ei ekka ekka, ekka ekka, ekka ekka guri hosto gurinei tulongor ei hiyongan. Ei bhikkhu abassano. Tenga no thele hissu noi. Ami olonge poronirbhorsil. Sange sangeyo hodok para pai ai. Tobu se tengagun hissu no hang hinittei joma than. Hono biri, cigarette, pan, suguri, mui hissu no hang. Se bepar senottei tengaun je, pango tengaun je gome dale joma than. Ei siun no hei, no bangi, horoj toroj no gurinei joma guri thoinei toi se tengaun atte gurinei ei iyenit lagange ai, ha hi guribo. Mo adammeun do bekkun hajei gorib dukke manuj. Ecche iye tarar 70 bojor odondi, tobu ei adamanot hiyong no elo. Ei 2020 salot corona virus-or se somoyanode mui ei hiyongan